Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aijjar hóboror surhí. Ruáingar mosala hál goríbolla Bangladecóre modot goríbo hoiyé Kotore. 21 sencurir Penlung konfarensor dui baror boithókot córik noór UN or uñsol tokkar zimmadar. Adalotottú firai diyé úkunir kotólor acámi dóribar foriyadóre. Maramari aró ek moto cúru óiye KIA adde Bormar militerir mazé. Bidecór hóboror surhí. Libiyar háwai fósor addar hámalat mara giyé 140 zon foijjonto manúic. Fransor nuwa president foilabar sófor goijjé Yurufor baáre. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Bangladecóttu sámna gorá foredde Ruáingar mosolaré Bormálloi mili hál goríbaccót Kotore Bangladecóre modot goríbo buli erada zahér goijjé. Kotoror forin ministaror nomainda Doktor Mutallik Al Khatine fáisala yíanor babote Bangladecór Praim Ministar Cék Hasinar átot diyé buli Bangladec Praim Ministar ofisottu Ehsanul Korime hoiyé. Híyar baade yó Kotoror forin ministare Bangladecór Praim Ministar Cék Hasinare decót zaibolla dawot diyé. Ar dunúi dece mili Ruáingar mosolaré zonom bórolla cánti ola hál tuaibó buli yó hoiyé. E macór 24 taríkka óibode 21 sencurir Penlung konfarensor dui baror boithókot UN or Sekretari Jeneral Antonio Guterres córik ói nofaribó buli zimmadar ekzone riportar ókkolore hoiyé. Ekí thaimot Italit óibode kessú mitinor zoriya córik ói nofaredde buli hoiyé. UN Sekretari Jeneralore Aung San Suu Kyi ye Cainat mitinot giyíl de ottót dawot dil, lekin 26 edde 27 taríkka Italir G7 mitinor zoriya 21 sencurir Penlung konfarensot házir ói nofaribó de buli hoiyé. Bormar mochúr musolman ukil U Kunir kúnir mamala loi bazat gaa algol gorí raikké de acámi dóribar warrant niyolai dibolla Rengunor Hái Kurtot ukil ekzone onlain dorhás goijjé de híinore kurte kobul nogorí firai diyé. Foriyadi ukile U Kunir kotolor mamala loi baza asé de acámire dóribar warrant niyolai dibolla kurtore foriyad goijjíl, ziyán kurte kobul nogoré. Distrik kurte U Kunir moddima híyan ehetemam nogorér buli Rengunor Hái Kurtot gelde macot boyan diíl de asé. Kachin Independence Army, KIA de Bormar militerir mazé aró ek motto maramari óiye buli KIA r 6 nombor betaliyonottu zimmadar ekzone hoiyé. Lekin ehón soledde maramari híba bicí dhoóñr noóileyo muúntu dhoóñr óibar emkan asé buliyó hoiyé. KIA de Bormar militerir mara bon goríbar ettefak 2011ot báñgi gílgoi. Bidecór hóbor. Libiyar doine asé de háwai fósor adda ekkánot átiyar wala dhaái uggúaye hámla gorí 140 zon manúic mari félaiyé de héçe bútore beci issá fós ókkol buli hókumotor ofíciyali hoiyé. Task Force namor hátiyar wala dhaái híbiye hámla goijjé de híyan Libyan National Armyr estemalot accíl de ekkán zaga. Task Force hoóde híbare Government of National Accordor sáñt dóiya hísafe zana za. Emmanuel Macron Fransor nuwa president boni foóilabar Afrikar dec Malit asé de Fransor fous ókkolóre saibólla giyé, ze militarigín héçe hátiyar ola guruf ókkol loi lorai gorér. Macron president boni baade foóila bidecí sófor goijjé de híbat Malir president Ibrahim loi dola óiye. Ar duní decór matáola ókkole atongwadir hélaf lorai bon goríbar uore biyasana goijjé. Malit 1600 lóti Fransor fous ókkol asé. Ar Vision sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.